Kamisaraki, Hiratanaka, Kuyakanaka, sean bienvenidos y bienvenidas a estas cápsulas de Charango. En la cápsula de hoy vamos a aprender sobre las escalas entre mayores y menores. Para aprender una escala mayor debemos tomar en cuenta los intervalos que existe entre cada nota. La escala se compone por 7 notas musicales. Ellas son Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. La fórmula para hacer esta escala mayor es la siguiente. Entre Do y Re tiene que haber un tono. Entre Re y Mi, otro tono. Entre Mi y Fa, un semitono. Entre Fa y Sol, un tono. Entre Sol y La, un tono. Entre La y Si, un tono. Y entre Si y Do, semitono. Hay varias maneras de poder aplicar la escala de Do mayor en el charango. Esta es una de ellas. También podemos aplicar la escala de Do mayor de la siguiente manera. Esta figura que nace, ¿cierto?, para poder hacer esta escala, nos lleva también a poder hacer otras escalas mayores. Por ejemplo, aquí partimos en Do mayor, en la quinta cuerda y en el quinto espacio. También podemos hacer la de Si mayor, corriéndonos un semitono hacia atrás. También podemos hacer con esta figura la escala de La mayor. Otra escala también que podemos aplicar en el charango es la escala de La menor, la relativa menor de Do mayor. La escala de La menor podemos ejecutarla de la siguiente manera. La, al aire, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. La fórmula para hacer la escala menor es la siguiente. Entre el La y el Si, un tono tiene que haber. Entre el Si y el Do, semitono. Entre el Do y el Re, tono. Entre el Re y el Mi, un tono. Entre el Mi y el Fa, un semitono. Entre el Fa y el Sol, un tono. Entre Sol y La, un tono. Otra escala que podemos aplicar en el charango es la pentatónica. Vamos a aplicarla en la escala de La menor. Para esto, como es, dice la escala pentatónica, es una escala que posee 5 notas. En esta escala no debemos tocar la segunda nota de la escala y la quinta nota de la escala, quedándonos así
cinco notas de la siguiente manera: la, do, re, mi, sol, la. Pentatónica. Higgs y Kama, Hiratanaka, Kuyakanaka. Nos vemos en la siguiente cápsula.